kaham tini rwkha. Joto Jisu Khristoni mung bai hambai. Jisu Khristoni mung bai. Amen. Hallelujah. Hambai. Tongthokha, tini kwthar sal ba joto tongthok lainai tini. Chwng lainai tini kwthar salni ba bisi kwtalni Kaitorni kokthai kok parai sajak. Thing thing khlai chwng nai buji chwng nalaithai. Ang tabuk special song tongo. Sadhana, group song, offering prayer tongo. Brother Tony Mohan, speaker tongo, Sikondon, aro group song tongo, bo jepha, aro tamnana, bai, ma prayer, slow prayer. Joto khana hana, tini ni jorano. Phaidi lang tini, Kaitorni thani, tini ni gana nang, tini sanai. Hallelujah, Subrai Jisu Khristo, Probhu Apha. Nono paiphlaiya hambai ma rw. Chwng 2022 Subrai Jisu. Chini bwsa, nono hoya Subrai ma koroma khai. Kataiwi nini asirbad bai chwng notun bochorno chini. Nini pohor no nui phiya Subrai Jisu, nono paiphlaiya hambai ma rwgo. Hallelujah, amen. 2023, 1 tarik notun bochorno chwng, Kaitor nwng chwngno puran bosor trio je chwngno dukhu kosto drama korma khlai nwng katai rwkha. Notun bosor trio Subrai Jisu chini khao nwng notun bwkha, notun mokol, khunju, hoite wansok nwng katal khai Subrai Jisu. Nwng ma suri sana. Ekmatro nini muchung twi siloksa tongnani bagwi chwngno jora kaham rwkha. Nini pholani phan bai Subrai Jisu nwng chubadi Subrai Jisu. Tini tarwng twisa motha Subrai Jisu. Nwng phiya sakno nwng nini raida motwi tongwi manna tei chwngno chubadi. Chwng jeswk bul branti wngphano Subrai. Nwng chwngno khoma khlaijak di Subrai, tini katal notun bosoro chwngno khoma rw di Subrai. Hallelujah Subrai, chini achai katal, bwkha achai katal nwng khlaijak di Subrai Jisu. Tini wansokmung hamya tuyano nwng thwi katal wansokma chwngno rw di Apha. Hallelujah ma suri sana. Bebak surima Subrai Jisu Apha, hanglai twi songba mahasia, odom papi chokmung. Ani panda Subrai Jisu chengmani bul branti wngnai Subrai. Kaitor nwng porichalona khaijak di. Bebak chini jora yachakjak Subrai tongo Subrai, chini jora nwng nini pholani panda nwng Subrai. Jera khnai lanai Subrai Jisu, bokbo Subrai Jisu, kha kuthuk bai khnawi buji lanai tei nang bo. Nini pholani phan bai Subrai, Hallelujah, ma suri, bebak surima Subrai ani tei Apha, tiyano nwng nakatwi, chani hamari kutung bai dinai, Subrai Jisu, nini kutung bai. Amen. Lai kolok khakla ha, mon kasam bosorno pali, ye sari. Tini helai katal bosorno pali thai. Bosor kasam, bosor katal. Kasam le bo phi, phi, phi jagwi ya. Tabo khlai chwng, tini tama, bwkha katal, ri katal, mokol katal, jotto katal wansuk thai. Jemon ri katal chwng jani ba, bwkha bo katal, mokol bo katal, sob kisu katal no wansuk thai. Kaitor sagwi ro, tini onek purano no khiyoi, je kasam no khiyoi. Chwng jotto kisu bul branti no bo khiyani chini ektu joto bo kisu kusale kusa wansukjak tongo na. Ang je kasam borok, kasam ri, kasam wansukmung, kasam je kunu kisu khlaijakjak pha tongano, chajak, bethiya, ongjak, bajak kunu kisu tini khainai hinwi khe aswk le wansui thop khai hana, je mone mudde bole bwkhao. Akhlai jodi kasam no khe katal jodi wansugwi, Kaitorni mote, Kaitorni suriwi, khlai katal. Nongthon, joto Kaitor, jotoni sak saka hamari Kaitor. Amen. Hallelujah. Tini pandao letjak ba, toko notun bosor dire kisu let phabo. Salo ri, hor ya. Kisu chwng muitu khlai chwng nalainai. Phaidi hwlai ang tabuk jora dige thangnai. Tabuk chwng Ang tabuk jora yapharnai, tini Bible. Tini da. Tini jora yapharnai. Bai, jotono hambai. Hambai. Kahai bisi kwtal tini joto tongphuo baksarok joto girja phaima ha. Tini le chwng tini school o ya, ai chwng